Panchayat library. Ke mela ni phaiwi wahan mosdeng khailai tongo. Guys, norok nuk mankha na chwng wahan mosdeng khalai tongo. Guys, chwng tabuk mela thangna bagwi ready wnglai tongo, yang ready wnglai tongo. O phaijak chwng, dalang yang hala. Dalang khai nasi yango, hei. Hat. Nwng tam paiya plan da paiya kamo? Ukuti. Yang thamaka? Ih, gele. নিজেকে সাজিয়ে তুলুন লোকনাথ সিটি গোল্ডের অনন্য গহনার সম্ভারে। এগিয়ে আসুন, এগিয়ে আসুন, দূরে দাঁড়িয়ে চিন্তা করবেন না। আমাদের কাছে লোকনাথ সিটি গোল্ডের গহনা। Tama. Oi. Nai de. Video khai tong de. Wow, kaham kaham. Mela phalaijak nai yang o bwswk manwi kaham kaham. Tabuk hinkhe mo hukul phai phaimani omo chalainani nai tongo chwng mela o phaijak. Hinkhe chaini gini komono buino chamo sema bo chakha, haiphano tei waisa chaini gini hinwi chalai nai tongo, yango chwngbo chalaijak. Yango jema swnamwi tongo uncle hinkhe. Naithok khe sajak bini oro belai kheno. Tabuk hinkhe chwng o jaga chicken leg piece no hana nai tongo, kaisa 70 taka hinwi sai tongo hinkhe charta twlang lai sinai bachai song rok oro twi song phai. Kakai gari paiye gari thang tong phaikha bini auto. Tabuk sopai drop. Haron kok se thangsa kheno. Thepari gari bwskangni. Auto gari bai thang tongo ya. Chalai gina kisa. Tabuk naidi kwcham manwi rok. Rangola rok iko man hai bika kwchak kwchak. Rang tina ses. Tabai sinai cha. Tabuk hinkhe mela ni phaiwi habla habla khe chalai tongo naidi yango mwnaisong mela naina hinwi phaijak bini kumui naimani 25 tarikh o. Hwnkhe tini to 29 tarikh wng tongkha, khwnakai chwng para thalainai birthday party chalainani toi sikon jora khorok khaijak waisano thang tei bono twlang thangchina hinwi. Yang bachwi no bo ri rikha bachwi bo chana yang yong khai to atwi non veg chaya bla aboni bagwi. Bo hwnkhe jirabi rok atwi nemki rok chao ta. Ke mela ni phaiwi wahan mosdeng khailai tongo. Ri bai rom de ko. Khwna sakang siyang habainya da? Ha? Guys, norok nuk mankha na chwng wahan mosdeng khalai tongo. Tamni hwnkhe wahan mosdeng chana muchungkha hinwi. Wahan mosdeng khalai tongo chwng tabuk, norok chini vlog no ses mai tongo. Pulai hai paithak jora nainani tabuk le. Naidi ko wahan mosdeng. Bo hwnkhe wahan mosdeng khaiwi chwlena phaikha ta. Mela ni sokphaiwi mela thang phaikha chwng, mela ni sokphaiwi nogo phaimani watwi se manjakha mantwi khe bagwi chwngbo nogo sokphai dro watwi bo phairikha. Mela o onek no borok gila ma norok vlog post khaikha hwnkhe nukgani chwng mela thangma rok. Omo hinkhe naidi ani dara no rakhi khai rohormani. Dara bini dol bo khaka ano rakhi ko. Omo hinkhe ani dara o swkang bini hostel rakhi dino bini hostel thangwi ano rakhi khai roga. Hi guys, norok kaham tongmani hinwi kha khaio angbo. Omo hinkhe kumui phunai tongo. Ang hinkhe fan tola achugwi tongo, bo khe phunai tongo. YouTuber bwla, YouTube ni mang post khai nai tongo bo khe. Good morning guys, jotono phung kaham. Tabukno bo joto. Sito biyan thala. Yong hinkhe naidi phungni bagwi muya khugwi tongkha, miya baba muya paimani ta hwnkhe tei. Hwnkhe wamli muya bo kong kongtham phaini hakna saplai songnani bagwi. Tamo khai songna saimaya kho, khugwi tongo tabuk nangkha bwsa drop. Muya. Pura bothrai wngmani ko totra rogo moto pungma pungma kwsa hai mang tongbaikha ani. Hwnkhe tini phungo hwnkhe ang songwlak yongno songnani bagwi muya khugwi tongkha hwnkhe ba. Hwnkhe ang tabuk mwkhang rok sunai, nok rok pharchinai. Watwi wajak bagwi nokhla bo kisa kisi ta hwnkhe haiphano watwi to bangliya. Hwnkhe ani bwsai khe saichung sochaima rubber raya de hinmani bo biyang thaka sido bwchaui akonwi rana thaka saimanya. Nok bising nai sida ganti nok rok ora. Phone rok naitokha. Hwnkhe chwng swkang birthday thangmani part 2 o nokno phunuknai ang, mwnaini birthday o thangmani ang. O jaga o je mela thangmani jaga mix khai rinaima khailiya, extra bini birthday ni je video omo simino alada khe ang upload khaisinai. Naidi ko totra o kwchak kwchak wng tongkha motok mani bothrai hwnkhe yago bo ekdom motok sugo kosto horo thwimaya pura. Abono mo robar tini to robar khorang bo tamo kongra wngnani ma hai wng tongkha. Hwnkhe tini robar ya diba, hwnkhe tei kaisa robar o ang doctor thanani hin tongo. Aphuru se ma naijak sini pura bothrai wngwi mani gama se hai risi risi wngo. Khorang bo kisa kongra wngnani ma hai wng tongkha. Tamjani twi thanda nwngjak kha bwla miya rok kolom bo hwnwi hinkhe ba kongra wngna nai tongkha ta. Hinkhe next video o ang norok bai birthday thangmani no upload khainai, hinkhe tini bagwi chwng wngnai tata bye bye, haino hai tei good morning, hinkhe tini bagwi chwng wngnai next video o kaham kwrwng tongkha hinkhe malainai. Hinkhe tini ni bagwi chwng wngnai next video o haino hai malainai tini ni bagwi tata.